Awe tardi pueblo ta ansioso di por comunica y por scucha di bo y mi ta kere nos ta aprecia by the way cada bia ora ministernan saca tempo pa combersa cu e pueblo. Si, si, esey ta Mi hopi ta kere importante. hopi importante, si. Si, ma ma tarda basta si pa bay prensa den sentido bay individual como bay medionan di comunicacion ta basta. Anto individual así bo no por bay tur, sigur na e momentonan cu bo ta bezig ta handle e hopi problemanan di pais. Pero mas ku e mas tantu a rueda prensa, anto awor aki tiki tiki segun e espasionan ta kuminsá permití mi ta kuminsá bai, pasobra ya awor aki nos a baha basta e e e trabou e trabuko di mas grandi ku tabata kita hopi hopi tempu sigur henter dia tabata koho, entonces eigenlijk e parti ei ta trae lomba, anto asina bo ta krea mas tempu sigur pa bo papia ku bo pueblo via di duna no no papia so skucha nan tambe, no, entonces esei ta importante pasobra esei ta e e e lokual ku a krese mi semper komo persona ta ku mi ta skucha. Mi nunka mi tonga sabí, anto ora ku bo ta dado momento skucha esei ta yuda bo krese tambe komo den aspekto bo kiko Of kon bo ta bai maneha e pais? Boso por sigui nos tambe ta tur oyente atraves tambe nos pagina di Facebook Radio Delta nueve dos shete tambe. Nos ta grabando e programa pa eventualmente despues nos repiti'e tambe pa bo. Señor Pisas como persona bo ta di bisa nos, nos ta gana mas o menos tres luna di gabinete Pisas dos. Como persona, como hende bo ta di kon bo a experiencia e prome casi tres lunanan aki 90 dia di bo gobernashon ku prome minister dje pais aki den un tempu sumamente difisil ku retonan ku tur hende ta bisa mi ta kere den nos historia resiente bo tin un gobierno ku a drenta un situashon manera esaki. Bon, bo a bis'é, bo a bis'é hopi bon. Lokual nos a propagandá den kampaña ta tabata un kombinashon, kombinashon di eksperensia, intelectual y hobennan. Mi ta bisa pueblo di Kòrsou si n'e momento aki lo a drenta sigur den gobernashon hendenan ku no tin e eksperensia e pais lo tabata den mas hopi mas tantu problema n'e momento aki. Pasobra e situashon ta un situashon nunka bisto. Un situashon bo ta yega n'e pais ku den un pandemia. Bo ta den crisis. Fo'i prome ku e pandemia tambe i despues di e pandemia ke ben e aspekto ekonómiko, finansiero, sosial, enseñansa a bai hopi mas atras. Anto bo ta haña bo tin ku tuma desishonnan pa wak kon bo ta deal ku e problema pa bo por riba término kòrtiku, pa bo por haña e spasio nesesario pa riba término largu bo bai atendé kuné. Anto e no ta nada nada fásil. Kòrda bon, na mi kue mi ministerio, so dos mi tin, dos ministerio, mi ta hustisia plus mi ta prome minister, mi ministerio na AZ, manera no ta yam'é, Mi tin refineria. Un problema hopi serio. Nos ta trata di buska un solushon dor di alargá e trahadónan ku tres luna mas pendiente pa e kompania a haña un solushon ku un operador. Huntu kuné tambe e parti gobièrnu mester atendé ku e aspekto di deal ku e lokual korte a disidí pa loke ta trata e emishon di CO2 ei, di ku ta difikultá e negosiashonnan. Mi ta tin ku deal ku koho riba su mes, anto mi ta tin ku deal ku e aspekto di e uitvoeringsagenda, ma nos yam'é asina, ku ta mará na likides, fondo di likides. Kimen ora bo wak eseinan e aspekto finansiero, aya banda bo tin e esun ekonómiko di kual e nou a sera for di mei. Na momento ku nou a sera, nou tin un defisit di 14 mion. Anto e hendenan no nos a habri pais weliswaar, pero na momento ku habri pais ta tur hende ta pick up mesora, ke men nan ta bay pasa momentonan ferfelu. Ora bo sigui wak e aspekto di di e kuadro ku ami ta na Ministerio di Hustisia, ma bai laga e situashon kaotiko, ma bia e dòbel mas pió. Prizòn nada nada no a wòrdu reglá pa loke ta trata e trahadónan su rechtspositie manera ta bisa. Nos a sinti ku nan a tin manda tur e problemanan ke men esnan será, esnan ku ta traha esnan será e edifisio, fondonan pa pa resosialisá no tin. Ya e banda mi ta haña bo ku un bufete di abogado ta manda un kuenta pa mi di 432,000 florin ku debe. No, ta, ta algu inkreibel. Anto bo wak kada ministerio su mes, onderwijs. E presupuesto esei ta bia dice ku e presupuesto ku a wòrdu entregá ku no ta di nos, so ya, nos tin ku kanalisá luma pasobra nos ta mitá nos a yega, presupuesto ta bolbe kòrta di enseñansa. Kiben, mi tin seis pa shete aña sigui tantu miembro di parlamento, awor e ke trobe komo prome minister ta mira kon ta kòrta den nos enseñansa, tur ora tin pelea nan i nos ke zundra. Kiben, ora ku bo sigui wak SOA. Señor Lamounier yega haña un situashon kaótiko. Ta tin problema ku kachinan di sosten. No ta tin sèn pa kachi sosten. Ke men, ku ta haña bo ta negoshá ku Hulanda pa loke ta trata e aspekto di e fondo di likides i pa por a paga ònderstan duna nan e kachi sosten ku por sierto su preis di dje a sali 75 mil elu pa trecha nan, pa traha nobo. Esun promé antesesor a kosta 600 mil elu pa e mesun kachinan. Ke men, Hopi reto. Kòrsou, yen yen di buraku. Men a a krea fondonan ku por tapa buraku, ke men suavisá un tiki, pero e situashon ta kaótiko. Ke men kome? Ministerio di Ekonomia, tur hende ta reklamá ku outoridatnan kompetente ta bin kontrolá e lugá, ser'é. Caminda ta nan mes ta duna permit pa habri, pendiente e permit. Ocho shen pico permit sin wordo firma. Permit ta ora cu bo check instancianan cu tin cu duna nan advisnan acerca pa wordo pa atende cune, nan ta keda sin duna advis, nan mes ta bin sero loga. Ke men situacionnan hopi hopi vervelo, anto e yama ta cu. E pais un pais riku, e pais di nos aki ta un pais ku a generá fondonan sufisiente ku nos por a manehá nos pais pa mester ta, pero kiko a daña e kos? Yuda kompinchi, e sèn no ta yega e pueblo, e pueblo ta sufriendo inmensamente. Dios sabe tarde bo ta bisando nos señor Pisas dus ku banda di kosnan ku ta resultado di un pandemia bo a topa hopi kosnan Komo gobierno ku bo ta bisa ku bo atendé kuné ku ta kosnan ku no tin di ber ku pandemia en realidat. Boso ku nos a neglishá òf nos a deal kuné. Yes, desishonnan ku ta tin wòrdu tumá. Lami duna bo ehèmpel mas, manera hustisia. Hof, hof, ke men mi a tobe korte. Korte, si. Korte den e kaso aki ta tin huesnan sinta einan ku no por traha pasobra nan no a wòrdu haña nan las besluit pa nan wòrdu beëdig. Bo ta no hay. Oh. Den un siman mi regle. Bo mira nan a huramentá dos dos miembro poko dia ke men Ministerio Públiko a pèrdè kuater fiskal pasobra nan ta wardando nan nan rèksposisi. Nan no ye. Nan tin problema pa nombrá un human resource den momento ke nan mester mester dje. Kòrda bo nan ta paga nan parti, nan mes ta atendé nan salario, pero e salario debí ku ta a wòrdu pagá via land por ta nan sèn. Nan no por keda kla. Ke men, ora ku bo wak e pais los pa e pandemia, e, komo ta bisa, tur hende a skonde tras di e pandemia pa nan no funshoná. Ke men, nan laga tur stuk para awe, for di 2012, rechtspositie di e personal di VDC, nan ta bezig kuné. For di 2012 bin ariba, m'a kab'é awor aki. M'a kab'é firma awe p'e bai anto e ambtenaarnan ta trahando sin nan landsbesluit. Ke men tin por bai ta un tiki, ke men e no tin repercusion financiero, pero nan ta tin un structura duna nan un wettelijke basis pa nan funciona. Nan ta tine. Awe m'a kab'é firma p'e sigui bai. Ke men p'e sigui bai, p'e bai gobernador, p'e deseo bin bek pa mi kaba. Ke men a inisiá e trayekto, mi inisiá e trayekto segun mi na juli, awor ki mi a kab'é. Interpol tambe tin e mesun problema ei. Landsrecherche, mesun problema. Ke men ora ku bo wak e pandemia no sobra bo di funshonario pa e parti nan si. Anto e pandemia lo no bai. Nos tin bai siña biba ku e pandemia. Ma esei tambe nos biba dje despues. Si mi, si mi kue. E ta nabo, no, no, laba, disi un segun, e ta nabo un dolor, un tristesa enorme kon pa falta di, mi ta bisa falta di kapasidat, pasobra mayoria nan ta tin titulo, pero pa falta di determinashon pa tuma desishon. Òf, na momento ku nan tuma desishon, nan ta korigí un fout ku un otro fout. Un fayo kontra un fayo a pone ku nos pais ta den e problema aki. Mi sa mi ta bay soluciona mesora, pero mi ta determina si pa e problemanan chikitu ku tin pa nos por kaba ku nan pa por sigui atende sobrado. Un kos chikitu tambe ta bin un kansa, no? No, mi ta kere obviamente pa menciona un rato pasá Kòrsou ta yen di buraku, enton mi ta kere literalmente buraku ta ilustrá kuantu buraku Kòrsou tin di bèrdat. Dus e burakunan den kaya ta ilustrá e problemanan di pais tambe. E onderhoud, onderhoud ta keda hopi atras na tur, tur, tur kos. Den tur área. Wak, wak mi konta un kos mas tristu. 2000, mi sa kuantu, 14, 15 nan e gobièrnu tuma desishon ku ta kumpra e outonan di Autonan pa ministers ta. Mi sa ku pa tuma nota di un matatino ku tur e auto den pará na. Sí, sí, na garashe, sí. Na garashe. Kiko ta pasando awor aki? Nos ta, ya, mi tin suèldo ku esun di mi ta bon te ainda, mi ta un hende ku masha suèldo den bida, pero nos ta paga kada biaha pa trecha algu den e autonan, pasobra nan no por wanta mas, nan a kohe demasiado, nos ta pagando kada biaha, anto huntu ku nan nos ta huur mas. Pasobra bo tin paga pa bo trecha esei, bo ta wou huur, ta sèn gastá ta. Awor, ku kiko bo ta kumpra outo nobo? Ku sèn. Ke men òf bai lease. Pero nos mester mester dje sino nos no por funshoná. Ke men awe nos a diskutí ampliamente, ey, por bai via kapitaaldienst? Tin sèn pa kapitaaldienst anto? Ke men awor ku nos ta buskando solushon pasobra Ministersnan mester, mester, mester di vehículo pa nan por funciona. Poco dia nan Charles Cooper pa trabajo cu su mes auto cu su motor su barrigada. Bo ta imagina bo? Ke men? Ya, echt, echt. E ta, e situacion ta. Mi ta kere un dje cosa cu bo ta menciona sigur ta situacion financiero di pais ta simplemente serio ora nos scucha simplemente lo e gobierno mester pa luna 170 miyon e ta haña un 80, 90 miyon na ei. Deficitnan grandisimo. I nos sur ta mira den direkshon loke kuminsá kaba koho etsetera. Riba e punto aki hopi diskushon, mi ta kere obvio mi lo bo spera pregunta aki tambe, hopi hende ta bisa final di kuenta nos ta tin un koho ku parse e koho ku anteriormente tabata wòrdu negoshá, ku ta nos ta drenta parti finansiero djis di pais, anto hopi ta bisa wak final di kuenta nos a spera ku un otro approach, nos a spera cu lo ta tin un otro opcion, nos a pensa cu a renegocia cosnan, bin cu cosa out of the box hopi diferente, nos a scucha di plan B, plan C, bisa nos a wetari como pueblo, e e coho cu nos tin awe, loke nos tin awe ta loke anteriormente tabata e coho, loke awe ta worde negocia, e version dos aki, e ta diferente en esencia for di loke anteriormente gobierno tabata papia di dje? E ta completamente diferente. Sí, no? Completamente diferente. Bon ku bo ta hasi e pregunta, pasobra kada biaha mi ta lubida di nobo di splika pueblo esaki. Uno, emoshon no ta hiba nos niun kaminda. Dos, pasenshi por ta gana gloria. Kiko mi ke ilustra ku e pasenshi? E lei na e momento aki ta vertrouwelijk, confidencial. Ok. Nos, na momento ku nos a topa e, nos a sinta ku di paso nos no tin e espasionan nesesario, a resulta ku Raad van State a duna su su parti for di momento ku nos a bota den elekshon. Anto esei nan a tenele sekreto ku si el a bira konosí na e momento ei mi ta kere e otro partido lo no haña niun asiento. Den sentido nan a bende algu ku na e momento ei pa nan tur kos a bota bon. Anto mi ta kere e negosiashon òf e puntonan ku Raad van State a trese dilanti praktikamente a kambia henter e persepshon. Anto ora e persepshon a kambia el a yega na nos pa nos bai atendé ku e kambionan ei. E kambionan ei hopi sosodé. Mi ta kere ku pasenshi lo mi por ilustrá tur i ora e hende ta komprondé. Anto ta tin kambionan ku tabata konseptonan ku nos ta keda pegá riba dje. Anto na momento ku bo keda pegá riba dje, tambe den negosiashonnan nos a saka hopi for dje. Anto esei a sigui kana su trayekto. Nos a yega na e parti kaminda ku nos a yega na un desishon konhunto ku nos a sigui laga e kana, ku tabata diskushonnan hopi hopi esensial, por lokual ku hende no ta òf ta lubidá ta ku nos tin un mandato di parlamento ku ta bisa bo klaramente. Bai atendé ku e punto ei na bo diskreshon, pero tene kuenta pa bo no mina bo outonomia. Kiba na momento ku mi yega na un palabrashon ku bo, dado momento a bin un desishon òf un konseho ku bo a manda pidi, pasobra bo a bisa ku bo ke wak bo Raad van Advies. Bo konseho di konsulta, nan ta yam'é. Anto dado momento esei a bini. E momento ku el a bini bo tuma nota, e ta bisa bo tene ki e sierto puntonan aki tin problema kuné, pero den mesun esei e ta bisa bo tambe bo pais bo mester di e inyekshon si pa bo atendé ku e problemanan ku bo tin, pero tòg tene kuenta ku esaki ta medisina no ta bin kambia, no bai di akuerdo ku e lokual ku tin riba mesa. Anto esei a pone nos kambia nos mindset. So ma bo tin ku sigui lokual bo Conseho di consulta ta duna bo. Algun ta bisando pero cu a duna a bay di acuerdo cu e concepto coho prome cu e conseho di Raad van Advies a drenta. So nos no tin espacio. Ah ok, ok. Nos no ta tin espacio, nos ta mara cu e te fecha aki, te fecha aki. Ok. Ay, tene ki, kal bon, e e carta cu a bini pa nos duna nos parti riba dje, nos quote, wanneer nan yam'é, te esei so nos ta tin maki mishi kuné. Ok. Anto kiko a sosodé? Nos a cambia henter e Percepcion di e carta mas abou tambe. Nan no tum'é. Kimen e carta a bin, nos a dura casi un siman bezig cu e carta bai bin, bai bin. Anto, fondo di liquidez a por ai, no? Anto einan bo ta ña bo loma contra muraya. Anto, yo ki ta pasa? Yo mester a bai bin, ke ta bai, na final, nos no por a cambia nada di e carta. Anto nos mester duna nos quote so. Anto, Si mi ta tin espasio pa warda Raad van Advies, tabata otro. Mi ta tene pasobra mi ta mara na e fondo di likides. Ta ei bo ta haña bo ègt choká pasobra ku Hulanda tin rason ku e manera nos ta manehá e pais, e manera ku nos ta gasta e sènan, e manera ku nos no ta hasi nada, nos ta tuma niun desishon na bienestar di e pueblo, e tin 100% rason. Esei mi ta bisa tur kaminda. Pero e problema ta sintá na e echo ku mi no ta tin espasio pa mi por saka mas tantu posibel. Pasobra esei ta punto, pasobra nos tin koho no. Mi ke pa un hende bisa mi kuantu sèn realmente ta bini pa e inyekshon finansiero. No hende por bisa. Nan tampoko no ke bisa nos. Ke men aki ratu, lokual tin ku a wòrdu skibí den un di e dokumentonan di CFT, ta bisa bo ta mil òf un bion. Un bion ta bin, na momento ku bo bisa bo un bion ta bin, nos ta tres pais, nos ta mas grandi. Ban bisa nos haña sinku shen, sinku shen mion. Partia den seis ku e koho ta bai den dje, seis aña ta bai. So e ta e ta sòru di a bai dos tres mion. Partia den seis, kuantu nos haña? Shete i sinku mion? Shete i sinku mion, ki bo por hasi kuné den un aña? Komo di ki mi kimen ku bo riba un presupuesto di 1.8, 1.9 bion? Kimen anto lòs for esei tambe bo tin e e e problema tambe ta ku E evaluashon den e koho, e evaluashon seis aña, ta tuma lugar despues di tres aña. Bo sa kiko nos a hasi fout semper? Nunka ku Hulanda a imponé algu riba nos, nunka nos no hima logra hinka un término òf nos no a bringa, sa awor ku a bringa, no a logra tòg. So ya, e otro paisnan tambe tin purá pa nan tambe su kosnan kana. Nunka nos no a hinka un bepalin pa kontrolá kada aña. Wak CFT. Wak e otro leinan di konsenso. Nunka. Ke men, ki dia bo ta bo ta bo ta evalu'é? Despues di sinku aña. Sí. Despues di sinku aña bo ta laat. Ke men, bo no por trese niun adaptashon den dje. Ta p'esei e koho aki tambe despues di tres aña, bo no sa ku ta funshoná. Anto e pidanan ei bo ta bisa, ta pidanan ku ègt nos ke a mira kambiá. Hopi hende atrobe awe, emoshon atrobe. Bo ta mira klaramente ku hende ta bisa ku no. Nos no lo no por hasi niun kambio, nos no por trese nada na dje, no ta bèrdat. No ta bèrdat atrobe, pasobra e e koho ta kana su trayekto. Si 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 Kòrsou ta haña ku e ke trese un amienda, e ta lòbi ku su koleganan di Tweede Kamer, mustra nan dikon e ta haña ku tin trese amienda riba un òf otro lei. Ta gewoon ta un kuestion di lòbi ta. Na momento ku ta wòrdu tratá den Tweede Kamer, Bo ta bai i bo ta lobby. Ki lo ki lo pasa ku e puntonan ku Raad van Advies a bisa, ok, e puntonan aki no bai di akuerdo ku e punto, ki lo pasa awor aki? Bon, e ta e ta un na mi opinion batata kayente sigur, pasobra e ta pa na e pais pa disidí ku. Si nan ta den e no ta tuma. So kòl bon. Mi ta bolbe bisa bo atrobe, bo mester tin overeenstemming. Overeenstemming ta bo mester tin un akuerdo. Sí. Si bo no tin akuerdo abo ta for no. Ke men, einan ta e trabou ku mi ta bisa ku parlamento debe hasi pasobra nos a pasa den e preshon. 2 luna i mei, un preshon. Si bo no tin experiencia necesario, si bo no tin e doorzettingsvermogen, entonces si bo no sa con deal cu esaki, nuende lo hunte den e 2 lunanan. Anto e ora ei e preshon awor ki ta bai otro parti, parlamento. Dus parlamento por ainda trece cambio e punto den e Raad van Advies, por ehempel, por bin den parlamento y bisa nos no ke esaki den den e e vershon final di Coho. No, no, no. Esei por, parlamento por. Anto, kiko tambe ta importante? Pasobra parlamento na topa na Boneiru, anto e topiko aki bin dilanti, pasobra nos ponensia ta, esei tabata instrukshon tambe primeramente, ku E lei aki, konsepto di lei ku tur lokual ta huntu kuné, na mi splika ya pueblo ta komprendé, bo ta haña yoy e Rijkswet, e verordening lands, landsverordening, Rijkswet, bo ta haña e nota van wijziging, esei ta un diskushon tambe ku ta pasa na mes, ku esei si ta bai Raad van State pasobra ta dos artíkulo pa wak ku CFT ta bevoegd pa hasi e trabou den koho si òf no. Nos ta haña e memoria van toelichting, nos ta haña e nader rapport, nader rapport, e denan tambe bo ta mira tur e cambionan con e ta ta con la pia despues, tur esakinan, anto bo ta haña na final tin un mas, no ta bay, tin un mas cu mi a olbida, cinco nan ta. Cu mi por cuadra, eseinan nos a pidi pa manda nan integralmente Raad van State. Anto nos a pidi, ah no, nos Raad van Advies mes, nos Raad van Advies tambe nos a pidi pa inclui en dje pa manda e Raad van State nan a ninga. Anto mi ta garantisa bo ku si e miembronan di parlamento na Hulanda ta wak e objektief, nan lo pidi pa manda e Raad van State bek. Dikon? A trese hopi ingrijpende wijzigingen aden, ke men kambionan drastiko den e konsepto di e lei i den e artikulonan ku e formato promé ku a wòrdu entregá Na e parlamentonan no a keda meskos. Ya. Ok, awor mi ta kere un dje kosnan ku bo a tende i hopi hende den e programa aki mes, algun hende a grita i bisa, bo mira, e kos ei bo ta un engaño di elekshon. Kiezersbedrog, mi sa kiso ta e palabra dun'é, pasobra a primintí ku ora nos yega ta renegoshá, e ta fo'i mesa, a bisa asta e gobièrnu anterior no touch ku koho pasobra no komprometé nos pasobra Nos no sigui trayecto y di repente ora nos firma bay di acuerdo un par di siman pasa, con bo ta splica betari señor Pisas cu no tabatin nada di kiesbedrog? Con lo bo splica, con lo bo contesta e skeptico di bisando bay gaña e pueblo aki, bo a permiti un cos eleccion y a otro cos? Esey ta un argumento sigur cu contrincantenan ta usa pa desbarata nos gobierno en principio. Wak, a bisa bon kla ku lider politiko di MFK prome ku elekshon niun kaminda no a bisa mi no ke ko. So mi tin un motibu tambe su tras. Dus personalmente lider politiko no a bis'é. Laga un banda ku otronan den partido por a bis'é den den e kayera di kampaña. Esei mi ke bisa bo. Kiko ta pasa? Bueno, Charles Cooper, bueno, nos no bende nomber, so nos a papia kla akinan, tabata un di e personanan ku a bisa klaramente ku Coho no kere i ta tira den hasta prullenbak, segun mi. Te acorda e ekspreshonnan ei? Dikon? Pasobra komo pais e sigur ta un hende ku a sinti ku e e intervenshonnan atraves di añanan di Hulanda a hinka nos den un pobresa hopi mas grandi na lugar di bai dilanti. Awor, lo a sfesei tambe mandatarionan ku tabata sintá pasobra Hulanda yega manda sènnan pa fia nos. Mandatarionan sintá bo no ta mira e sèn nunka ta yega e pueblo. Anto e sèn ta bai praktikamente pa tapa buraku den presupuesto, defisit. Anto e ora ei esei a wòrdu ekspresá pa maneho di MFK ta konsistí di un bestuur i un Lider politico ta di acuerdo e e ta delinea e liña. Anto e liña tabata ta cu nos lo renegocia coho. Dame splica bo dicon. No tin niun hende cu den foi 2010 bien ariba a trata di tur manera internacionalmente, local, den Reino pa laga comprende. ku e manera ku Hulanda tabata deal ku nos pais i tambe personanan individual no tabata e mihó manera i nos kier trese kambio den esakinan. Nos a bai korte europeo, nos a bai korte lokal, nos a bai gobernador, nos a bai gobièrnu di reino, nos a bai tur kaminda ku nos por a bai pa atendé ku e situashon. Ni un di e kasonan ei nos no gana. Ni un. Anto kiko mi ke ilustrá? Si bo ke pone bo pa bringa ku Hulanda, bo no gan'é nunka di bo bida. E kaso Sint Maarten tòg ta tin un kaso si kaminda basikamente tòg Nashon Uní tabata tin algun komentario riba manera ku Hulanda òf Reino ta trata ku e islanan aki. No, mi ta papiando di Kòrsou. Kòrsou, oke, Kòrsou, korekto. Sint Maarten. Esei ta bin awor ke esei a yega, esei ta un otro chapiter. Anto kiko mi ke ilustrá bo? Ku esei a trese básikamente kuné ami ku tambe tabata parti e tempu ei di tur henter e proseso sa bon kla ku si mi bai pa tira moketa nan ta dal mi duru bèk. Anto e obi bisa awor no please basta ku brigamento laga nos pone arma na abou ba mesa. Anto den e kuadro ei mi sa sigur Ku lo mi re negoshá. So ora mi ta ora mi ta sinta akinan ya mi ta te foto bai kaba. Un hende mira mi ta paga un debit pa mi. Pero mi ta pensa masha leu mi masha liye ke men ami mi tin un hasta un un lema ta usa mi ta e úniko 1% di persona ku ta pensa kompletamente diferente fe 99% nan. Anto esei mi ta kende mi ta awo. Ke men kiko kiko ta e punto? E punto ta ku na momento ku Mi a hasi esei, mi ta bai mesa. Anto den mesa, anto mi a bisa mi ta renegoshá. Anto eigenlijk si bo wak e hipoteticamente, renegoshá si mi cuando mi a un coma hasi un punt, mi a renegoshá. Pero den e caso aki mi a renegoshá hopi mas tantu. Awor, despues di eleccion tin Diskushonnan, so nos a kuminsá trempan diskushonnan, interkambio di kartanan ku ku gobièrnu hulandes, anto de kartanan ei bo ta hasi menshon den e kishonnan nos a hasi den kampaña bisa ku nos no ta tuma e kon aki, tambe tambe a sosodé pa bo wak reakshon. Anto einan bo ta sa pensamentu, pero pa nan por prueba ku, bueno por prueba ku ami a hasi esei, no tin kaminda tin koe. Anto yoy kiko bo ta, aso bo ta den diskushon komo partido politiko den den e kuadro ei, anto kiko ta pasa ora bo wak kiko ta kiezersbedrag, pasobra esei ora bo wak e e liña di partido, bo wak kiko ta kiezersbedrag, bo sa un di e kosnan ku ègt a molestia mi. E debí ku ta un hende masha trankil di su parti, ma lag'é ta na un momento komo lider polítiko, mi bai elekshon, mi bai elekshon ta bisa mi ta bai goberná na e pais, primintí hopi kos den pais, anto na momento ku elekshon kaba, ku pueblo a skohe bo komo miembro di parlamento, esei bo ta bai elekshon pa e promé, komo miembro di parlamento pa bo bringa pa e pueblo bo ta bai bai. Esei ta lokual señor Jean Rickenat ta hasi. Esei ta un kiezersbedrag. Esei si letterlijk ta un kiezersbedrag. Pasobra wak, hopi bia komo polítiko bo ta primintí algu, pero ora bo yega bo ta haña bo ku un koalishon. Anto ora bo haña bo ku koalishon, hopi bia bo no por kumpli ku lokual bo a bisa. Awor den nos kaso aki nos ta, toval kasi nos a bota riba e mesun liña ku ta pueblo su beurt. Nos corazon ta bati pa Kòrsou etcetera etcetera ke men awor ke den koalishon nos no tin e problema ei. Pero normal bo ta haña bo si ku bo ta permití tal anto bo no ta haña kartera. E kon no ta kies bo ta ta pasobra bo a trata di negoshá anto bo no hañ'é. Anto esei ta un diferensia grandi pero ora ku bo bai elekshon permití e pueblo, pueblo ta kohinka su konfiansa den bo, bo bai Esei bo ta yama un kiesbedrag praktikamente. Ke men den kaso di Coho aki, nos a bisa nos ta, nos tur dos partido a bisa nos ta renegoshá. Anto ora ku bo hasi esei, mi ta kere ora pueblo mira, bo ta mira bèrdat, e kambionan ku a bin. Anto den e momento aki aseptashon di Coho, mi ta bisa bo, nos a evaluá hopi parti, anto ora bo evaluá segun e situashon di e pais, Bo ta haña bo ta kambia di mindset, di idea pa bo sigui. Pero, ora bo papia di plan B, pasobra e plan B ta eksistí. E plan B, nos pensamentu, pasobra mientras tanto bo no tin e ambtenarnan. Bo ta usa hende djafó, pa bisa hende djafó ta hende ku por konsehá, pero e ámtenarnan ta den aparato, anto nan ta analisá. E plan B nos a mand'é pa toets. Nos ta tin plan B plus plan C. Bo ta basá, si bo ke puntra, riba e aspekto finansiero di bo pais. Reservanan, etcetera, etcetera, etcetera. Anto ora bo a mand'é a resultá ku e kuadro ku nos ke rikele den dje, e kuadro ei no por. Anto e ora ei ta manda bo bai bai keda den un landsverordening. Ja. Ke men, e ta existi, pero e landsverordening ei. E plan lo encerá, por ehempel, mi ta imagina un financiamento local, etcetera. Claro. Bo fondo, bo reservanan, Sí, sí, sí. oro, etcetera, tipo di cos asina. Sí, e ta e aspecto, pero bo no por hacié. Pero, ok. Aha. Awor, no, no sé. Sí. Si nos ta den nos esun di coho aki, entre tanto un lo bisa bo ke un momento pasobra pa cuanto tempo mas ki e pais ta haciendo bo so nos nos ta den un crisis profundo. Lo nifica awor ki yudansa for di Hulanda pero pa cuanto tempo mas? Kiko nos ta haciendo pa realmente di otro banda saca e pais dje crisis? Pasobra nos por kese Hulanda formando un debe nacional di cuater cinco milyar pa generacion di paga. Kiko Te pensamentunan di Gabinete Pisas pa saka e pais for di crisis, los for di koho yudansa Hulandes, ki ta e pensamentu di bibi for pa nos por saka e pais for di situacion di Bon, e, e, mi ta bisa bo e crisis ta hopi mas teribel ku nos a makiné. Oh. Pero esei no ke mira ku nos ta bai p'e komo pais pa nos por saka nos pais. Nos ta di paisnan di mas, mas desastroso a sali. No nos tambe por. Anto den kuadro ei bo ta bin ku hopi kambionan pasobra eigenlijk awor aki nos ta basa nos mes riba rekuperashon ekonómiko. Kimen nos mester un inyekshon finansiero asina grandi ku nos ta bai laga sèn tras sèn. Esei ta parti di gobièrnu. E parti di komersio nos awe, bo na duna un ehèmpel, E gobierno anterior a start un trayecto pa reforma of reorganisa inmigracion. Inmigracion ta un caminda cu bo por genera masho bisé mes. Anto kico a pasa? E ta klop precies den cuadro cu nos tambe a bisa nos ke reorganisa esaki, anto nos ke genera hendenan ku tin entradanan pa bin bo pais, ke men hendenan ku unu ku por bin negoshi na bo pais òf hendenan ku ta dispuesto na paga un suma haltu pa nan haña no suidadania pero e tulate di bo na bo pais. Anto esei awe nos ta tene den ministerat di kual nos a aprob'é tambe e presentashon pasobra e trayekto ta bai kana. Anto ora un tipo di trayekto ta kana bo ta mira ku otro paisnan praktikamente ta bai laga bo kada bia pasobra bo bo sistema di no fiscal, bo sistema di inmigracion ta hopi ta laga hopi di desea. Anto los di esey, na momento cu hende ke bin, nan ta bin inverti den bo pais. Nan bo inverti bo ta genera miyones, si bo haci e bon. Los di esey bo sistema fiscal, nos awor aki ta duro, ta kere fielmente den e sistema di online gambling, di cual e online gambling ey lo bay genera hopi cen pa e pais. Ke meti un par di punto di lansa sosioekonómiko. Sí, sí, Por sí. tu menshoná online Sí. gambling, establesimentu di invershonistanan, personanan pudiente ku por haña verblijfsvergunning, etcétera, si nan invertí tantu sèn, etcétera. Juist. Anto huntu ku nan tambe nos a bin ku e sistema di tax holiday, ku por sierto komersiantenan ta hopi kontentu ku den kaminda bo ta bai bin ku inyekshon pa konstrukshon riba bo pais bèk. Ke men lòs persona ta invertí, aso e por invertí den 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 algu otro pero huntu ku nan tambe e por bai invertí den konstrukshon di edifisionan ku hotelnan, kadenanan hoteleronan ku tur eseinan ku ta bai krese bo ekonomia. Ke men eseinan ta sigur ta puntonan di lansa ku nos ta bai traha riba dje, nos ta bai traha sigur den e Infrastruktura di bo pais, pasobra infrastruktura, si bo infrastruktura no ta bon, bo tin problema grandi foral den e aspekto di infrastruktura mes, si bo kaya ku tur eseinan bo ta trecha nan pa e ta bira bibabel, e ta bira amabel kaminda hende por bishita bo, pero bo ta trecha bo infrastruktura tambe loke ta trata bo sektor di internet. Pasobra tin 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 mas an punto ku nos tin kaminda kompanianan ku lo por establesé nan mes akinan, anto ta hasi uso di e sistema di internet ku ta sigui traha na otro otro paisnan pasobra akinan e e e parti fiskal lo tin mas benefisioso. Kimen tur eseinan bo ta bai haña ku nos ke trese, pero e ora ku bo drecha bo bo compliance. Kaminda bo por generá hopi mas tantu pa bo pais. Huntu ku eseinan, mi ta kere bo pais ta kuminsá rekuperá. So mas tantu hende kuminsá haña trabou, mas mihó. Un di e problemanan ku nos tin komo pais ta ku e kantidat di hende ku nos tin ta muchu tiki pa manehá e pais. Anto den kuadro tambe bo tin mester subi bo kantidat di hendenan. Nos a bini ku ideanan pa atraé yu Kòrsounan bèk komo young professionals. Kaminda nos a bini ku insentivonan fiskal. Ku tantu pa nan komo e dunadó di trabou, pa nan por haña trabou, pa asina e e hóbennan ku bo tin ayenan ku ta kaba ku ke bin bo pais, nan pais bèk, nan no por bini. Anto, si bo keda pèrdè kapitalnan ei, bo tin problema. Anto, un di e puntonan mas importante awor ku ta bo refineria tin un habri. Pero mi ta bisa bo algu. Nos a bai bishita refineria ye, no refineria, nos a bai den kuadro di Keoil, mi tin tiki dole kabes, p'esei mi ta tene No, mi kabes, trankilo, so mi trankilo, kurpo ta trankilo. hopi kansá, mi ta Trankilo, haña trankilo, awa. sí. Nos a bai Iso Containers ta. Ora ku nos a kore pa nos yega na e Iso Containers di mes bo tin kore riba e refineria. Mas sali refineria si un aña pasá, dos aña pasá, mi ta kòrda por si, no, promé ku elekshon, aña pasá. E lokual ku mi mira ei, e kòm hard fast. Sa, el a hasi mi hopi tristu. Nos tin ku habri refineria, pero ora bo mira e kondishon di e lugá, e problema ta hopi, hopi mas serio ku bo a pensa. E refineria E pará pa tempu invershonnan, ferfelu. e invershonnan nos a pasa na un nan e cat cracker, no? Cat Sa cracker, si? cat cracker, si. Cat cracker, bo ta mira kaminda ku e Boton ta kere debí ku hopi dos aña para ku a kuminsá basta. Ke men cat cracker ta esun di mas importante ku bo tin un start un parti pa bo kuminsá refiná. El a puntra kuantu sèn bo ta kalkulá pa renobá e pida aki. Ta kasi ochenta mion. Ke men ta un invershon kuantioso pa bo tin. I banda dje esei pa por kumpli ku loke wes a dikta ku eso eso dos ta bira masha difísil Start e planta aki, sigur start varios planta i keda bou dje limite tambe di Sí, SO2. don, so bon, ta un kombinashon na midi tempu, no? Korekto. Pero esei tambe nos a bisa ku si bo kaba e lansa ora bo por evitá esaki sí. Ok. Pero bo tin un bai pa e produkto ku bo ta usa, den e kaso aki bo por usa e produkto pisá. Anto bo tin ku bai produsí bo produktonan ku gas. Ke men, tur eseinan bo tin bai invertí. No ta dos plaka. Bo por start ku 150 mion. Segun e kalkulonan ku nan a duna nos, pero mirando e e lokual ku mi a mira, mi ta kalkulá 150 mion i mi sa bira 200 mion. Pa bo por start e planta. Ke men, nos tin konfiansa ku nos. Bo ta optimista ainda pasobra hopi hende bisa bèrdat ora bo mira realidat, ora bo mira refineria, algun hende ta bisa bo, ban stòp di pensa, ban wak, ban, e ta dol, e ta hasi doló. E ta ferfelu, pero algun a bisa bo e realidat por ta ku e atraso, E aña dje refineria. Situacion di mundo ta laga nos realistico ban realisa por ta un dje escenario real ta cu no ta bay tin kisas refinacion as such. Bon, Kico lo bo bisa nos awe como titular encarga cu cu e asunto aki? Hopi hende ke bay como e parti energia berde. Sí. Pero con bay bin e fosil lo keda existi Sí, no, sigur por un tempo mas. 20 pa 30 aña. Ta bula 20 pa 30 aña. No ta bay aña nueve ta tuma refineria pa 60 aña mas asina. Ke men aki 30 aña e ta ke men por es ami ami ta optimista sigur mi e reaccionnan ku nos a haña awor aki pa hendenan ku ke bin refineria, kompanianan grandi, kompania ku a partisipa, ku a sali number dos, kompanianan ku ta dispuesto ta tuma tur trabou over. Nos ta optimista. Pero nos ta tin un kontrakto firmá, un binding agreement ku Cork. Anto e binding agreement ei bo por a kibr'é mientras ku e tempu no yega. Ta awor aki nan no tin eksklusividat mas. Nan ta partisipá nan tambe awor aki, pero e ta duna bo chèns. Pero nos a forma kriterionan. Anto kriterionan nos a kaba e papelnan den raad awe. I ora nos a bai forma un komishon. Un un PMO si bo no ke salarionan ku nan ta tin si. Pasobra kaminda ta bai fiha kriterionan manera por ehèmpel nos no ta bai deal ku broker. Brokernan lo no bini na remarke. Pero algun hende ta bisa nos tambe di otro banda si bo tin un grupo ku pa kuater bia no a get it right. Yes. Pakiko lo mi bai un di dos bia ke mesun grupo? Nos ku ku Juan Dongseron un logra, ku Clash un logra, ku Cor. Un hende ta puntra mi tardi pakiko nos ta insisti ku un un PMO of of direktor di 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 un refineria ku ei of di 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 RDK ku te ainda no duna resultado, señor Pisas. Bon, e ta un un punto ku nos hinkando den análisis sin e emoshonnan nesesario pa por yega na e desishonnan di mas mas. Mas mas importante ku esei ke men rason e oyente ku a bisa ei tin sigur, pero entre tanto e persona ta nombrá, anto ya bo tin wak e aspekto tambe di tur sèn ku nan a pèrdè kaba den refineria ei, bo ta wak ku e tiki ku ta ei bo no pèrdè tampoko, ke men bo tin un analis'é, pero e headhunting ta bai wòrdu koordiná. N ta bisa dor di RDK, huntu ku RDK, sigur pa loke ta trata en estrecho koperashon ku men hopi serka di otro, kaminda praktikamente nos lo tin reuni riba base mas regular posibel pa djena nos yega huntu na un ke men e no ta bai ta manera gobièrnu a hasi, el a staf e a ful anto sinta warda e trein bai dal e muraya. Anto esei nos ta bisa wak e proseso legal si pasobra kon bai bin Ta RDK ta esun outorisá, pero mi ta kere kombersashonnan ku nos a biba e Raad van Commissaris, anto huntu ku e direkteur, huntu ku AVA, den kaso di gobièrnu komo AVA, anto esei toevallig e reunion ei ta bai tuma lugá mañan ku Dios ke. Hou mi ta mi ta kòrda ora awor ki kotan mañan ku Dios ke nos e reunion ta tuma lugá, anto djina nos a bai wak kon nos ta solushoná e problema. So lòs for esei tambe e refineria nos tin e problema di e kuater ku sinku transhi di trahadónan ku ta sufriendo inmensamente, nan ta perdiendo nan kas, nan a pèrdè nan outo, famianan a kibra. Ke men ami no por maginá bo kon hendenan por destruí un perla den Caribe Stinky. Koe tin mi hopi molestiá, anto mi ta spera, mi ta kere manera mi a bisa mi ta hende. Hopi fe, ku no ta entregá fásil, mi ta hopi determiná pa pa logra semper, anto mi ta kere ku e e e e parti ku mi tin di mi, mi ta pas'é over pa e sobrá koleganan di mi, anto mi ta kere huntu ku e pais nos ta yega na solushon. Sí, mi ta kere bia pasá un dje kosnan ku tabata Un dje kritikanan komun tabata ku mester gobièrnu a hala tras, laga PMO, laga RDK bai, bo no por a mira interes, te bo ta puntra asta si tin otro agenda di gobièrnu den e kuadro ei. Dus nos ta spera otro e biaha aki. No, no, anto e nana esei tabata motibunan ku nos a saka hopi voto, esei mi sa bo, poko no tabata parti mes di kampaña di nos, so nos a dediká hopi tempu na dje, nos a ta tene parlamento un biaha, anto nos a atendé kuné. Ora pregunta wòrdu asi, manera mi mes dia ku tabata durante di debatenan, pero lokual ku nos a kampañá kuné ègt ta un, esaki ta un nan. Falta di kapasidat di liderazgo. Ke men Nos ta keda sin asumí nos responsabilidat, nos ta entreg'é na un otro, nos no ta ehersé ni e faktor kòntròl, anto bo ta mir'é ta bai dal, bo ta sigui lag'é dal, e ta dal di dos bia, e ta pasa den e muraya ei, e ta sigui bai kebé, nada di eseinan, práktikamente nada no a bini di parti di gobièrnu. Anto e pida ei a hinka nos e problema ki mas grandi. So, e falta ei di liderazgo ei a bira un problema hopi grandi, sigur pa ku nos no a logra haña un un operador pa nos refineria. Pasobra unda bes bo faya, lubida. Nan mi duna bo un ehempel awor aki. Hende hui, nuebe hende muri. Nos por bisa nan ta ilegal, indocumentado, sorry. Pero e manera ku nan a sali for e lugar, hende tur para responsabel pa esei. Sea ku ta e kompania di seguridat òf esnan enkargá ku e parti di Visibilidat, pa loke ta trata visibilidat, no ta e palabra ideal, esun ku ta pa e aspekto di kontrol pa e kameranan ku tin ta funshonando ei òf hendenan ku ta tene kontrol riba e totalidat ku ta teniendo kontrol e momento ei, hende tin ku para responsabel. Anto, no olbida, anto den kin mi ilustra bo, sorry, kin mi ilustra bo, awor aki lokual ku a sosode ei, hende tin para responsabel pa e lokual a trata refineria, anto no hende no a pare, awor pueblo a pone nan responsabel si, pero tòg na final hende tin para responsabel si, si bo a pone faya atrobe, anto einan biniendo bek na e pregunta, anto tin ku yega na algu ku bo ta kanalis'é sin emoshon, anto esei mi ta demostra nunka, si un hende bisa mi, a yega mira mi. Ta rabiá tur dia, of so, of ta tristu tur dia, no no bisa koi. So kon ku e ta, si mi no bisa awor ku mi ta laga bebo, no sa. Ke men, kon ku e ta, mi ta keda deal ku e situashon sin emoshon. Entonces esei ta bon. Mi ta bai ku rato pa tras riba e punto anterior, ta hopi ta bisa bèrdat pa nos por deal ku hopi kos e pais aki mester oumentá nos base poblashon, bo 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 seguronan soshal etcetera, diferente kos ta bisa bo por bisa un poblashon di mas grandi. Den e kuadro ei promé ku elekshon. E partido ku tabata na man di tempu ei a bin ku un forma di duna personanan indokumentá un status legal den pais. E tempu e rason di vários krítika. Yo pe pensa ku ora e gobièrnu aki sinta lo drai bèk e desishon ei, ma e trayekto siguiendo na e momentu aki miéntras un desempleo di kasi 40% abou di hubentut general, kasi 27%, un kantidat di yu di tera bandonando e pais i rumbo pa Hulanda awor aki, ta puntra kon por ta den un manera esaki nos ta duna amnestia òf status legal na mas ku segun nos ta kalkulá si nan a drenta promé ku binti binti por ta kasi un dies piku mil hende. E ta responsabel bo bo gobièrnu señor Pisas lo sigui e trayekto ku gobièrnu anterior a kuminsá e kita boso posishon riba e tema aki? Bo sa Toevallig, toevallig af, na a entregá mi un karta, mi a kuminsá trata e karta ayera. Dor di tuma informashon promé. E desishon di kai promé ku dia 22 di sèptèmber. E ta basá riba diferente punto. E situashon na Venezuela, eso eigenlijk ta pa pa nan nan hasi el, e situashon na Venezuela pasobra práktikamente nan ta den un situashon ku na e momento aki bo no nan por bai bèk. Nan a bas'é riba esei, nan a bas'é riba e punto ku tin di nan ta den bo sirkuito laboral kaba, esei nan ta bisando. Nan a bas'é tambe riba e hopinan ku ta hasi aplikashon aki ta hasi aplikashon pa nan por tin un status no ilegal riba bo pais. Nan no ta bai hasi aplikashon pa traha. Pasobra aplikashon pa traha tambe ta un otro departamento. Ke men, si nan ta trahando awor aki, hopi di nan ta trahando den e sirkuito ilegal, nan a basa tambe ku lo bini mas kontrol pa loke ta trata e sirkuito traha sin generá na kai gobièrnu. Nan a basa riba esnan ku ta trahando ta ta aportando na nan na bo ekonomia i nan a basa tambe ke men e informashonnan ku mi a haña nan a basa tambe ku no ta venezolano so pero tin Sí, tin hopi otro mas. Chines den dje, tin otro nashonalidatnan tambe den dje. Anto a base di esei nan a basa tur esakinan. Awor kiko a sosodé ku e momento ku e trayekto ta kanando bo ta bai stòp bo ta laga e dia yega pero m'a pidi advisonan dikon m'a haña di komprondé di e diesinku mil hendenan ei ta apenas kuater hende so a apliká. Oh, te awor, ok. Sí, nan no ta pensa ku e kandidato lo subi, pero esnan ku a apliká nan ta pensando pa duna nan e periodo, un periodo te ku desèmber si mi no ta erá. Pa nan por yega na nan dokumentonan. Anto ke ta pasando hopi di e hendenan na Kòrsou den momento aki, tur e paisnan ei den pandemia no ta yegando na e dokumentonan original. Pasobra bo mester tin e dokumentonan original. De kuato einan ke men ke pidi un alargamentu pa nan pasobra nan no por yega na e dokumentonan. Awor tambe tin e tendensia òf e petishon asi pa suavisá e Voorwaardennan, sí, e rekisitonan. Esei sí, sigur sigur mas a bisa no a kaba. De otronan mi ta bay evaluá. Mi sa ku e kolonia latino a sostené e dos partidonan aki masalmente. Si bo wak tambe ta tin beisbolistanan profeshonal, manera Acuña, Tatis, ku a endorse mi mes persona personal, anto bo ta bisa, bo ta tuma e den evaluashon. Ki desishon nos ta tuma ainda nos no sa, pero e úniko un ku ta pisa, hopi pisa, ta e aspekto ku nos yunan di tera no tin trabou. Esei ta algu ku ta pisando hopi pisa. Ku tur respet pa dunadónan di trabou, tin bia ta hasi uso di e personanan aki pasobra nan ta sali nan hopi mas barata. Anto ta p'esei awe nos ta kombersando tambe den e aspekto di e ministernan, nos a bisa ku e aspekto di kontrol pasobra e ta keda kinan pero e no haña permit pa traha, e no por traha. Pasobra awor lokual e punto ki ta sèk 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 ta pa e duna e hendenan aki ku ta pasando den situashonnan vervelend na nan pais permit di. Estadia. Sí, verblijfsvergunning. Pero como ta keda sin entrada? E otro manera ta No, um, um, esei nan mi ta kere um, ta e aspecto ku sea bo tin familiares nan akinan, Ja. of esei nan paso si bo no tin entrada tambe ta e un kaminda ku bo mes lo pidi pa sali tambe. Pero nan ta akinan, kon nan ta trae ku otro, mi ta kere nan lo ta trae ku e sirkuito ku hopi sera ku otro, hopi hende yudando otro, etcetera, etcetera, mi ta kalkulá esei. Pero um, E ta un desishon tòf. Ok. E ta un desishon hopi tòf, enton p'esei mi ta buskando e advisanan, mi ta kere nos ta konsultando e, anto eventual na momento ku mi ta bai partisip'é, mi ta kere mi ta hasié den rueda di prensa pa mi por duna e splikashon nesesario. Ora un pais ta pasa, mi ta bende lianan, si bo tin bo pregunta, bo komentario, nos tin dies un chisinku minutos aki, si bo pregunta, bo komentario, nos ta abri lianan tres bia ocho, sero dos sero sero, tres bia ocho, sero un sikuenta i sinku. Ora un pais ta den crisis tin bia toch e mester di aliento y awor aki tin hopi hende cayendo den desesperacion, hende cu no ta mir'é mas, hende ta bisa bo mi ta cla antes ta den rim. Señor Pisa ki palabra tin pa e pueblo aki bisando cu nos ta den un crisis ferfeel, algun hende cuminsa mir'é cu nan no ta mira salida mas, ki palabra bo tin pa e pueblo aki como prome minister den un crisis manera esaki? Tu bay contesta e yamada prome of? Claro su yamada. Si oyente bon tardi bon bini Kòrsou ta papia. Hello bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. Oyentenan bon tardi. Bon tardi. Meneer presidente Gustavo bon tardi. Bon tardi. Mi tin un par di pregunta mi ta spera ku meneer a keda ke kustumber di skibi lié. Skibi nan anto kontestá. Tu wara ku mi no bin ku nada mi man wara mi no skibi via telefòn. Si. Number uno. Si. Si, si. Como bo di banda bou, no? Bo mester ta na altura di e atraso di kasi 30 aña ku nos tin aki bou nan. Ehèmpel, ta un kaminda so tin. E kamindanan ta kibrá tambe. Por ehèmpel, tin Willembrod ki ta Desaster. Cooper mes a drecha mitar kaba baba el ke te awe no tin nada, ta mes un buraku. Pasobra ku foto shock absorber den di aki. No tin poli aki bou nan tampoko. Mi mes eksperensiá un familiar di mi ku a Dios tine na bida ora aki pasobra ya ku un poli aki bou le ta mas mihó manera e ta. No tin poli, tin ku por bai pariba. E ambulans no ta funshonal tampoko. Anto si un accidente tambe, anto riba dje bin un hende malo den Westpunt, e hende ta muri sigur pasobra un hende por pasa meneer y bo sa bo mon tambe. Ta papiando ke ta bai di atraso di 30 aña. Veld di futbol, bo ta wega futbol tambe, mi mes a konta bo varios biaha tambe. Futbol tambe. E veld di yerba e no sirba nada, te men mi ta Ami no ta konta di un vèlt di futbòl di yerba ainda na banda bon. E kos ku nan a pone ei, ami ku konosé futbòl di bastante parti ta bisa bo, e kos ei mi sa di ke ta, pero e vèlt di sirbi, nan no sirbi dje. Awor bo stan tur ora bo sta na e puesto, ta no malu, pero hopi di bo stan mi sa kua bo ainda, ami ta para aki nan mi wak un den muher ta biba si òf no. Pero en todo caso, hopi di bosan lo bosan haña puesto, bosan no ta ni biba ki bou mas ku bosan carga ku nos problemanan. Lo ta bon si pa tuma cuenta di e atraso ku tin na banda bou aki, di tur e organisacionnan ku sabi dje, leu mai di ku e pita ki so di kuma duna bo, pero tin e organisacion manera plataforma banda bou ku sa tur e cosnan hasi algo. Di dos cos, boso Programa di gobernacion. Ayera, pasobra loke mi ta bisando, loke mi ta bisa tur ora na radio, anto awor aki amo mes ei, anto mi por bis'é tambe. Mi por bisa tur hende trae nan nomber dilanti nan kara. Si, adelante, si. Kua ta e pregunta ora si? Tamen, kuantu por siento di bo stan programa di gobernacion bo sta realisa den 90 dianan aki? Nos ke sa. Anto mi ta kohe un sosa idea, meneer, sa. Agricultura, crio di bestia i pesca. Kosnan ku no mester. Pandemia ta kei rond mundu, ta yon kaminda ni tractor, ni kuminda, ni nada, mi ta spera. Lo ta bien aki nan mas, e pais ta tene nan kosnan pa nan mes. Esei ta bin un sistema ku nos ta produsi di un manera profeshonal pa nos mes. Komo Minister di Hustisia, e kos ku a pasa ayera ei ku abo ta eindverantwoordelijk pa polis. Kon bo ta haña ku bo ta kome mucha muhé òf hòmber? Pone den un kamber kite su nu anto e loke ami por a tende, wak su parti intimo mira ku no tin nada den dje skondí. Kon bo ta mira e kos i ki bo abo komo eindverantwoordelijke ta bai hasi? Nan a pasa tur límite di hende sivilisá ei no tuma lugá mas. Kiko ta bai pasa ku e hendenan ku a hasi e kos ei? Anto un pregunta mas esaki, e kos ta kai bo e lei di emergensia? Pasobra despues e lei tin bai den konstitushi awor aki. Mi ta bai ku un pregunta mas. Oho, dikon boso no a bai ku mas un delegashon chikitu di Staten, por ehempel ku meneer Martina, Steven Martina ta den? Boso a konosé e doshé kaba. Adelante so bo por a bai, ma mi no a bis'é ayera, mi ta bolbe bis'é awe trobe. Añanan 50, un meneer Maloff ta kual di nan demokrata, luego mai di bai laga Gomez bai, laga doktor ku ta su kontrinkante politiko bai, pasobra el a bisa ki homber tin kabes pa no tur aki. Mito Cruz tambe bai ku Ok, ban purba purba tene pregunta konsiso si abetario, nos tempu ta kòrtiku i nos tene vários persona ku hasi pregunta. Laga mi bisa un kos mas, un kos mas. Danki p'e yudansa di dia pasá ku bosnan abo sigur ta un ka mucha mucha ka bai skol di Soto a yuda pa selebrá 60 aña, otro aña ta hasi 65, nos ta konta trobe ku bo yudansa. Ok, danki pa nos pregunta. Nos ta ban rapidamente formula bo pregunta konsiso, ya ku nos por haña mas tantu pregunta posibel. Nos tin mas estimado oyente. Bon tardi, bon pone bo Kòrsou ta papia bo pregunta. Sí, bon tardi. Bon tardi, meneer. Bon tardi. Meneer Pisas e por tende mi. Meneer Pisas, bo ta ku un gai ku ta papia ku bo no, ku ta hopi dokteranders. E gai mi ta buta mi kabe riba blòki. Kon bo sa ki homber la ki homber yuda bo sa den gobierno ke ta den koe misa e no por drenta den kone e homber sa hopi kos esun Isenia ta su sobrina tambe tende ku sa hopi kos mi ke Kòrsou bai dilanti ma tende e nei papia kos no despues mi ta bisa e ko kaba bisa bia pasa e ta tin rason e ta bèrdat e kuenta shèl e homber a papia kos ei. E kos a sali mas mihó de kos ku nan a hasi a sali. E hòmber ku ta sinta serka bo e bisa, Ta mi ruman. Mi ta kuenta, mi ta bai pa tuma parti pa ruman. E kai sa muchu kos pa goberná, pa yuda bosnan bon. Ku awor e mi ta buta mi kabes riba blòk. Tuma e hòmber ei, tene konseho di hòmber ei, lo bo bisa mi despues. Kinchi m'a keda ketu, sigur sigur. E homber, bo ni para ku agua lèster no tin problema mas. Ta su sobrina, tin yudansa. Tene e hendenan, nan por duna bosnan konseho. Hopi tròbel ku nan ta den misa. Pues e me por rabia pasobra mi ta papia pasobra nan ke senta politica pero tuma su nomber su direccion pa bo belle pasobra pa Kòrsou drecha. Danki. Danki Vanessa por e Kòrsou pa bo tardi aki. Nos tin mas oyente. Bon tardi oyente. Hello bon tardi. Si tres bia ocho sero dos sero sero tres bia ocho sero un siguenta sinku. Ban kuminsá ku nos e pregunta segun ta tuma mas yama. Oyente bon tardi bon bini Kòrsou ta papia bo pregunta komentario. Dokter, bon tardi. Sí. Bon tardi. Bon tardi, sí. Bon tardi. Masha dia mi ta warda e oportunidad. Sí, dal bai bo pregunta rápido, metemos cortico e tardi. Sí, pero dokter a tochi un di nan caba. Aha. Tin te laga e foto con ilegal na tur ilegal mi bai papo, tin cu nada di pensa. Por hende nan ta cu hamber. Mi tin un problema mas. Seguro na Kòrsou Ora bo haña aksidente di outo, nan ta manda bo bai bo dòkter kas. Bo dòkter kas ta manda bo spesialista. Bo dòkter kas ta manda bo terapia. Òf bo tin ku bai hospital. Bo ta haña dòkter verlòf. Niun di e instansianan no ta laga bo yena un papel ku ta aksidente bo a haña, kua seguro ta envolví. Minister, beri ku bai koe laga nan duna bo No, dies aña bai patras, kuantu sigur nan a aportá? Chu un kos ku no ta bon. Agua Electra ta na bo un resibu pa bo paga. Kon bo ta kobra un instansia sin resibu? Kon bo sa ku Gilmar Pisas òf ami haña aksidente ku tal tal seguro, el a bai tal terapia, el a bai spesialista, el a hospital? A Kon ki resibo bo ta bay kobr'é kuné? Ya. Nos ta komand'é pregunta tambe. Ku kua resibel? Ok. Mende su pregunta. Si? Por fabor, no bay skonde mas, mi amigo, ma bo ta pa bo. No, Hasi propaganda pa bo. Nte skonde no ta druk. Ok. Ok, ok. Danki pa nos soporte. Nos tin tin mas yamada, 3 B 8 0 Despues ta kontestá. Sí, sí, sí. Laga nos ban rápidamente. Despues nos Oyente, bon tarde. Bo meneer Oshoro papia. Bon tarde. Sí, bo pregunta rápidamente. Puntra e meneer Pita. Aha. Kiko a para di es e sinku piskadónan ku ta será na Venezuela? Kon ta kon leu nan ta ke kos ei? Ok. Danki. Bon, a nos por kontestá pero pregunta rápidamente. Pregunta, Banda Bou, situashon di Banda Bou, atraso di 30 aña. Aha. Bon, nan nos ban esun promé, esun ku a yama promé, komo sa ta yama nan? Yamada bo ta di? E oyente. Oyente. Sí, aha. Oyente ku a yama promé, ami ta wende di kon mi ta kami mi ta aki, mi ta lubida nunka di nota papi. Ok. Ke mi a mi situashon na Banda Bou ta di hopi atenshon, ami por duna un ehèmpel, esei lo bisa longa bala huntu ku mi i plus kontra mi, mi por duna un ehèmpel ke a pasa mi 2017, e kos a dal mi duru mes, anto dikon el a dal mi duru? Mi a hinka konfiansa den hende pa ku loke ta trata tereno na Soto, nan a laga mi na kaya. Señor ex minister Gilgoy, Mi ta tin palabrashon kuné ku nos ta bai ku nos ta bai sigui atendé ku e problema ku mi tin ku e vèlt, mi a pone esènan disponibel. Mi a ta tei, mi a keda puntra kua paga, kua paga, kua paga, pasobra mi mester hasi sierto detaye mas. Mi no haña yudansa sa ken veza mas, etcetera. E loma, pero awor aki mi a yega na bia un karta ku foi 2018 el a bisa ku ta kos ilegal mas. Esei kon duru ku e dal mi. Ke pa bo komprendé no mi ta. Awor ata nos bek aki, ke men nos a kuminsá sigur ku e prechi kleedkamers nan, esei e enkargo a bai ayera kaba. Anto ata, nan mi sigui wak kiko mas el a bisa. E enkargo a bai ayera ke men nos tene. Anto di dos, mi por bis'é ku banda abou mester bai desaroyá awor aki. Ya awor aki nos a tuma dos desishon kaba, un di nan tabata kanando, pero nan ta kere e gobièrnu anterior stati ku ta Sunset Waters ta bai bira un inversion hopi grandi pa dje. Anto banda di dje bo ta haña e haf di Santa Marta, di cual tambe ta bay bin un proyecto masha masha grandi nan, di cual e botonan, piscadornan su tambe su boto ta bou pa colmo, tambe ta involucra den dje. Ke men eynan nos ta bay trece desaroyo sigur pa cu banda bo e camindanan. Un tiki pasenshi, nos a saca fondo pa nan, vooral e caminda Willy Brothers ey sigur ta un desaster. E asunto di ambulans tambe ta un problema den su mes awoki den cuadro cu E pandemia nan a disidí atrobe ku nan ta bole kambia warda pa ariba, kambiando warda pa ariba òf esun ta keda warda pa esun bini na kaminda ku tambe ta kostando un dineral pasobra awor bo ta gastando mas mas e ambulans ta kore mas tantu ku tur efekto ku por tin pa loke ta trata mantenshon i tambe e parti di e parti di Overtime, ku e nan tin ku traha kada bia, tin bia nan ta haña nan ta yega mas lat nan kas, tur eseinan ku tambe nan a kuminsá kansa kuné, ke mende esei sigur un gol pasá manera ta bisa na Westpunt. Pa loke ta trata e proyekto di un poli mas serkano, tantu promé ku elekshon ku durante elekshon nos a haña dos diferente presentashon tantu di CMC i tambe di un kompania privá ku ta dispuesto na traha esakinan, traha esakinan banda abou. E palabrashon tabata promé na Barber, despues el a bai Santa Cruz. Ta awor aki CMC tambe ta bringando pa traha un airbou pasobra si e por aliviá esei tambe ta baha gastu. Ke manera e meneer tin tur rason pa ku esei. Bo sa e puesto biba aki bou mas no esei. El a punta di programa di gobernashon. Ah, programa di gobernashon en prinsipio manera mi a bisa bo nos a yega haña che tantu problema ei ku bo no ta haña chèns di goberná e pais aki. Awor aki lokual mi por bisa bo si ta e aspekto fiskal. Sigur esei ta un nan ku nos ta boga pasobra si bo tene e bon ta generá entradanan esei ta unu sigur konforme nos akuerdo di gobernashon a wòrdu a wòrdu hasí. Sigur tin tin sierto di nan mas awor aki ku den loke ta trata e parti di enseñansa tambe ta bezig ku reorganisá esaki foral pa e aspekto pa otro aña ku Dios ke a inisiá e trayekto anto pa e otro aña ku Dios ke kuminsá ku e parti pa studia den regio i tambe pa studia na bo pais mes. Esei tambe nos ta bezig kuné ku a start kaba tin hopi parti mas. E parti di Agrikultura, agrikultura, peska, awor aki atrobe e fondonan finansiero no ta ei. Tin un programa ku hulandesnan ke bin introdusí na Kòrsou ku nos ta bin hasi na LVV pa loke ta trata agrikultura. Esei ta kanando a trese sí, esei tambe ta un akuerdo pa trese trecha rasa, trese sierto rasanan di bestia Kòrsou, di karné ku kapritonan i tambe pa atendé kuné e parti di peska. Tuvallig mi ta bebe piska siman pasá, mi ta bole bai djasabe, dos siman pasá, mi a keda hopi spantá. Kon a mira ku ya tur e buinan ku ta trese piskanan a dispersé na Kòrsou. Esei tambe e ta kosa hopi sèmpel, ya kaba tin e trámitenan kanando. Lei di emergensia, e parti di kiko mi ta bèsha komo eindverantwoordelijk pa loke ta trata e lokual ku a pasa ei. Mañan ku Dios ke dies or nos tin un interkambio entre KPC, OM i mi persona, anto einana nos ta bay toca e topico aki, a comprende cu a lanta hopi rabia pa loke ta trata e rueda di prensa awe cu a tuma lugar di cual a trece dilanti cu e polisnan no a haci nada, anto esey mi a comprende cu a haci basta rabiamento ta tin cune, ke men mañana Dios kere mi tin un explicacion pasobra mi no a yele ainda awe mi no ta tin oportunidad debi cu na Raad van Minister nos ta bay yama nan si pero nos a tende cu nan tin rueda di prensa nos a cancela esaki y ahorita mañan Dios kier sigur lo mi bini tende djente dje lo mi sali sigur lamentablemente loke ta trata coho un delegacion di Staten y gobierno no por bay hunto so ya bo tin cu tene e separacion di poder apart ke mi wetgevende macht cu uitvoerende macht mester ta apart. 50 aña danki pa yudansa Silvestre mm. Así, mi tambe participar ta algo hopi great ta ta que men meneer que bai Dos Santos Skol Sigur que men um, ayuda gobierno refineria a colecta e meneer que llama a colecta yo da Neisa que men um, yo no se be papia sí sigur pa yudansa e su yudansa ta ta um, bo meneer e parte di ilegal ku hambre e pa lo que ta trata e E yu Kòrsounan tambe ku tin e problema ei kon ta hasi? Ousidente outo dòkter di kas, spesialista Si tambe to. Nan ke bebe seguronan ta kubri gastu SVB termina pagando anto mientras ku por claim e plaka ke Si, bo sa seguronan a. Si un hende tin kompania ku ta hasi si tin un hende ku ke hasi negoshi na Kòrsou e tur hasi e pidi. Pasobra deal ku seguronan pasobra seguronan su meta ta pa gana bastante sèn. Anto si bo no sa bo derecho, bo sa luna cana, bo ta keda perdi di bo sen sigur. Pero e trabou di SVB ta terminando pagando gastonan ku seguro mester paga. Korekto, si. Accidente, ricibi, aha. A kopa e sinku piskadónan, en prinsipio, awe ta kuantu? Mi bisa, awe ta ocho, ke men. Prome ku nan mi bisa e fecha pero e ta exacto eigenlijk mi ke nombre si pero prome ku seman kaba nan tei nan bisa Oh, interesante. Ke men esei tambe ta henter un koko di no ami ta wende ku ta gusta broma pasobra ta nan a puntra mi di mi a bira minister kiko ta mi prioridatnan mi ku nan saka piskadornan for Venezuela nan di ku mi di kon so mi tin prueba ku nan ta inosente pasobra mi a para nos a por mira video klaramente ku e trucknan ku nan ta akusa nan dje di kontrabanda ku ta na Kòrsou nan a tank. Anto ya, na final nos a logra esei tambe. Mi tin ku yama oye Gaston Leu ta yama danki na esun ku ta yama danki. Anto esei ta e preguntanan ku mi a haña te ku ainda. Nos tin algun pregunta y despues nos nos sa ku minister bai un bay. Si, minister un reunion mas chitor, no por mesa. Si. Bo tin bo tin e sigur e parti ku bo mesa bo mester ten pa e pueblo disponibel anto bo ta mester mi dei. Oyente bon tardi, bo pregunta kortiko asina aki? Bon tardi dokter. Si, bon tardi. Dokter, dokter laga mi bel ta goed bai hopi si. Si, si, ban, ban ban bo pregunta awor. Bon, e pregunta ta esaki, no pregunta, mi ke bisa big pisas no, kontra minister president, e ta bira mihó minister president di historia, pero para riba igualdad di derecho di ciudadano hulandes. Ja. So yu Kòrsou tambe ta hulandes ta nda, ok big? Danki. Ok, danki meneer su pregunta of observacion e ta di derecho igual di ciudadanonan di Kòrsou tres B ocho sero dos sero sero tres B ocho sero un cincuenta y cinco Rapido mi pregunta yende bon tardi. Hallo bon tardi. Bon tardi señora. Bon tardi. Bon tardi meneer Pres. Aha bon tardi. Señor Pres E, alo? Sí, bo pregunta, sí, nos a scucha bo, sí. Señor Mempress, cortico asina, tur loke, tur loke meneer, meneer Mempress a splica awor e bon, pero niun ei no ta falta di pueblo. Ki dia ta caba cu eseinan pa por a cuminsa atende cu e puntonan cu meneer recién a trece cu e pueblo ta pasando aden? Mucha danki. Ok. Diferente cos cu no ta falta di e pueblo. Ok, nos tin mas yamada. Rapido. Oyente, bon tardi, bon bini Kòrsou ta papia. Bo pregunta, comentario, observacion? Meneer Pisas, pues awor un ta lengsta mi ta mi es un eikel ku ta papia ku mi. Sí, awor yo to na akola anta bo mester akola ke kane no no no. E gai no tuma su nomber pe yuda Kòrsou. Nos nos a skucha meneer, nos ta nos ta bere. Na meneer a compra, ons minister comprende sigur. 3 B 8, así el a comprende, si. 3 B 8 0 2 0 0, 3 B 8 0 1 55. Rápido mi pregunta asina aki promé pa nos contesta e último tanda di pregunta aki, 3 B 8 0 2 0 0 of 3 B 8 0 1 55 ta e e number bo pregunta. Laga nos scucha. Si, oyente bon tardi. Ah, dokter, bon tardi. Bon tardi. Ami keda puntra no, kon a para ku e 4 i 5 tranche? 4 ku 5 tranche pa loke ta isla, refineria, ku ta kayendo bou di Prome Minister. Nos pensa nos kontestá un djis e pregunta. Tin mas pregunta? Un biaha 3 bia 8. Oyente bon tardi bon menen. Bo pregunta? Bon tardi tambe. Bon tardi. Mi tin un pregunta no. Tur hende por gana un cent bo tin ku paga belasting riba dje no? Awor Ta tabatin un schulden ku nan a kana kòrsou di debe di sinku milyar ku nunka no a paga nun depchi balasi riba e sèn ei. Anto plus e sèn a haña rente tampoko no a paga belasting riba dje. Awor ta kuri tras di tur e pensionadonan ku kasi di nada pa keda semper nan, pues nos nos ta pensionado mi ta. Anto mi ta comprende dicon no ta bay eya banda tambe. Par no ta den gobierno awor aki. Ke men di bo tampoco bay bay wak si bo a haña e sèn pone anto bo den por ta di nuene mas. Bo tin suficiente sèn pa bo traha cu mes ten o no. Danki ta Si, pero e meneer e meneer referi na e sinku miyon schuld sanere si nos mester paga mester paga belasting riba dje. Si. Dispensa, mi espera es pregunta, dispensa. Nos stima, stimado oyente, bon tarde. Bon tarde. Si, bo pregunta. Si. Kriminalidat banda riba. Pasobra si no, makamba ta bisa mi minister p'e hoy op de volk. E ta yen ku hopi di bou p'e hasi. Ok. Simpel justicia, no hasi mentira. Ok. Ok. Dus ku si si ki dia ta yena e kartera di despensa. Si no, nos ta bai si nos si korekto. Si nos ta bai ma nos mata. Oyendo bon tardi. Bon tardi. Puntra net kel ku sa ku bo por wak ki a para den 54 miyon ku na kita. Kuantu sa? Mi me referi na kiko? Miyon ku na kita pe Robbie dos Santos. E, e tantu biyon ku a keda foi Robbie dos Santos. E kisas e keda bon e pregunta ta. Ok, e tur e sena ka drenta fondo di kriminalidat etcetera, e nan ta referí na. Sa mi sa mi konde mi ta kontestá bebe. Ok, nos ta bay tuma e ultimo yamada, nos tin minister tin bay shetor, nos ta permití nos kaba shetor, bo ta mira e nesesidat pa nos papia mas biaha, nos ta permití bo si ta por si bin biaha, nos ta yendo pa tardi. Aha. Eindelijk caminda nos por hanja cen. Stop di cori tras di pensionadonan. No tin casi nada mas. Bo ta keda ketu bay deurwaarder deurwaarder aanmaling aanmaling. A taya bandanan pa cuanto cen ta drenta paden. Un hende no tin ni bay dande mas. Tin di miedo bay bay e banda. Danki. Danki pa support. Nos por conoce preguntanan considerando e tempo cu ta sobra, señor Minister? Yes. Nos a keda na sinku piskadó no a kaba. Igualdad den Reino sigur esei ta algo ku nos ta boga ketu bai. Anto en prinsipio si bo analisa bon bo ta hañando e e bo ta haña e E manera ku tòg e rèspèt ei tòg, de echo ku nos ta den nos ta den e mesun reino, esei bo no ta mira e disfunshon den dje, e guera mas bien ta riba e guera polítiko, pa mi mes ne, esei ta e guera, pero pa loke ta trata e e igual ku nos ta den reino, esei mi ta kere ta ta dje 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 problema ei, pasobra mi ke a komprende tiki mas mihó, pero ya e derecho igual la pa nos ta mesun den mesun reino. Falta di pueblo, punto na pueblo sufriendo, diferente cos. No, asey sigur, ta pueblo su falta. E cosa si ta na maneho. Si ta na maneho na nivel di ehecucion, den e caso aki na nivel politico, nos a haña hopi tempo mandatarionan. Tur respet pa nan ku no ta kere pa e pueblo atòl. Ku no tabata ni den e pueblo tampoko. Awor di limpieza bo ta mira hopi ke hasié, asta publikamente mi ta kòrda señor Reginald a bisa ku e ta haña ku e mester hasi manera ku ami ta hasiendo den e kaso aki ku ta konstantemente den e pueblo, so mi no a sali for di e pueblo. Anto ese e pida nan e oportunidat bo ta sinti dolor. Ami no hende por konta mi kon e pueblo ta pasando so mi ta den dje. Ami tambe tabata na hoben a pasa den anto ta mester bo ta trata mas tanto posibel pa bo yega na solushon lié anto ora ku bo no ta yegando e ta trese su iritashon kuné pero mi ta garantisa sigur ku nos ta bai yega nan pasobra tin hopi kos pendiente pa hasi pasobra e pueblo awor ki na e pregunta ku bo ta bisa e mensahe nos mester perseverá nos mester pèrdè fe nos mester Deal ku e atversidat aki pasobra e doló ku ta pasando aki no keda pa semper. Ta temporal e ta, enton nos mester por huntu si wanta e doló aki pasobra nos ta bay sali for dje. Esei e ta e mensahe ku mi tin. Nos ta bay sali for dje e pandemia aki lo no bay, nos ta bay biba kuné, pero nos tin bay biba kuné di tal manera ku nos ta produsí, ban bisa, ban bisa nos mes kuminda, nos ta logra piska, nos ta pone pan riba mesa pero no bay haci individual. Individual, famianan bay haci individual nan no ta make. Ke men si bo mira ku bo tin un ruman ku ta sufriendo abo tin e manera ku bo ke me dun'é un man p'e tambe keda riba pia. So mañana ku Dios ke algo pas'é ta e responsabilidad ta bin kai riba bo mes. Ke men asina ke men uni komo famia anto ban bringa e adversidad ke nos mester mester kuida. En principio awor bo tin ku sorprende si Esei no ta nos maneho, esei tambe nos a hiba na plan di akuerdo di gobernashon ku penshonadonan ta bai haña un treatment kompletamente diferente. Elnan ke traha hopi duro krea nos pais, lanta e pais aki pone riba pia, anto esei no ta e intenshon pa bai kopra penshonadonan pasobra nan no tin e manera di paguele e lokual bo ta kobr'é. Ke manera ya kaba nos komo gobièrnu ta konsiderá gastu manera OZP ku esei nan ta kobra penshonado ku ta un hende ku ta kobra un penshon ocho shen florin oneinbaar. Anto esei ta hasiendo e análisis nan. Ke manera si nan ta hañando aanslag ei esei a sorprendé mi pasobra nos awor su filosofia ta nos ta bai kaminda Tin. E nan no sta na e momento aki. Caminda tin, anto djei nos a sigui cana pa crea entradanan como ti bisa cu e minister a echt ya caba kibra record di entradanan asi den un luna con den e pandemia aki. Banda riba criminalidad mi tin cu bisa cu nos a pone mas tanto polis, polis, recherche den e caso aki, pa haci investigacionnan, nan a detene basta hende pa loke ta trata criminalidad. Mi tin cu bisa bo tambe cu anochi lo tin Ma kabe firma e akuerdo, akuerdo òf e aprobashon ku lo tin hopi militarnan, militarnan, milisiansnan son yu ku son riba kaya, ma kabe firma e aprobashon ku nan tin mag hasi uso di tur lokual ku nan tin ku hasi konforme lokual nan siña, ku ta bai pone un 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 atencion special sigur pa riba mi ta kere nan lo saca tur anochi sigur e nan mi ta garantisa nan cu nan lo tin e trankilidad bek pasobra e locual cu Chabelito tabata haci drenta ataca e hende grandinan ey ta algo hopi fafelu pero loke ta trata cincuenta miyon cu a kita Phil Roberts esey no a bin Corsou ainda e tin mi atencion mi a papia cu tanto Merca ke bende via di e consulado si bo a paga tinu bon mi tabata unda e consulado e con mi ta papia nos ta calcula Dos pa tres luna nan e por ta, e fondo lo por ta disponibel pa Kòrsou por hasi E trece miyon den Banko Sentral ku supuestamente tambe ta disponibel? E kasonan den korte ainda, esei no ta kla ainda. Esei no ta kla ainda. E tramo ta punchi transha tambe. I e kos ta pasando miedu haña sèn, pa bai buska sèn, no esei no kontestá kaba. Si. E tranche, kuater o sinku tranche. Kuater o sinku tranche nos ta, siman pasá mi no por atendé konforme e palabrashon ku ta tin ku e bondonan, nos hasi esei. Entre tanto awe nos a bolbe ta tende den minister, mañan ku Dios ke mi tin, mañan ku Dios ke parti tardi nos tin señor Delanoy i tambe pa nos tur sinta komo AFA esei, anto mi ta kalkulá ku mas lie ku ta posibel nos tin un Akuerdo pasobra nos tin ku komprendé un kos bon si, señor Delanoy a duna e tawela pa yuda si el a duna nos den ministerat, pero kòrda bon e problema no ta di dje, e problema ta di e otro kompania, pero nos a garantisá si ku a lo menos nos a kuminsá ku un di e tranchenan, esei mi a bisa tambe, anto nos ta bai kambia trayekto di OFAC. ku nos por haña permit pa bini ku krudo pa asina ei nos por bende i kaba paga tur e debenan. Lokual ta importante ta ku no ta nan so te kuater sinku tranche tin e hendenan ku nan mayornan a fayesé durante trahando den refineria, tin esnan e Tin tin diferente punto bo mester haci consideracion no tei bek bo tin diferente hende mas cu tin guaña e partinan ey nos ta inclui tur aden pero mi ta haña hopi lamentabel cu tog ta laga tur tur e cosnan ke a pasa anto eigenlijk awor ki nos tin cu busca un solucion. Solucion ta saca semper ta semper ta basa mi mes riba dje mi no ta parti e problema mi ta parti e solucion pero mi ta haña hopi yama cu nos a bay tras di palabra anto e palabranan No a kristalisá anto awor ki tur hende na kas ku chèns di sobrá nan tambe ta bay kas. Esei mi ta haña hopi lamentabel. Konkluyendo bo ta di señor Pisas, 90 dia di bo gobièrnu a pasa. Si bo mester duna bo mes un skor awe tardi di bo gobernashon, ki skor lo bo duna? Ayer mi den pregunta mi a puntra e pueblo ki kon lo bo skor gabinete Pisas e 90 dia? E promé tussenrapport aki. Bo mes bo ta satisfecho loke bo a logra? Si bo mes mester score e tres luna di gabinete Pisas, bisa nos kilo bo duna bo mes como score. Bo mes mira score toch, bo tin cu bo mester bo mester por haci chance di por haci investigacion interno ki bo a haña, antes bo a duna un intero recuento di dje. Anto e importante ta con bo a deal cu locual cu bo a haña. Anto los di no ta den Prensanan individual pasobra ta difícil. Correcto. E preshon di funshonamentu ku nos ta tin ku traha riba términonan hopi altu ku mi mes a bisa bo maya nos haña un mail di gobièrnu hulandes den e kaso aki ku ta elogiá pasobra nos a logra den dos luna lokual un aña e gobièrnu anterior no a logra ainda pa lokual ta trata e negosiashonnan ku nan ta tin ku uitvoeringsagenda desishon pa ku tumamentu ki bo ta bai nan no a logra esei anto bo ta bisa Ami ta gusta di ta di ke bai pa mas semper, ke men den tur lokual mi tabata hasi o mi haña oportunidat mi ta resaltá. Mi tin mag di duna mi mes un punto pasobra nan ta bisa suku no sa gaba su mes, pero si suku no gab'é, suku no gaba su mes, salo no gab'é sigur. Ke men mi ta duna mi mes un seven and a half den momento aki. Ok. I tin algun kos. Di por a deal ku e atversidat, e preshon i keda bo tur sirkunstansia trankilo. Ki ta e kos ku bo ta sinti dos semana ku ey akinan mi mes por alkansá mas pero mi hasié? Kilo ta kilo ta bo desepshon? Ki ta e kos ku bo bisa ey e pida aki lo mi kier a hasi? E dos semana ku falta pa dies òf nuebe ey ki ta e kos ku bo bisa akinan si mi ta falta un tiki akinan mester hasi mas? Bon, bo sa mi ta mi ta di mi di semper den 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 maneho mi tin e parti ku mi ta lag'el Un tin ki habrí n'hende. Ke men tin ki habrí n'hende pasobra bo ta sali for e punto di bista ku hende tin ku hasié. Anto e pida ei mi tabata falta n'e momento aki pasobra awor aki mes pa loke ta trata hustisia lokual ku a sosodé ei bo ta sali for e punto di bista ku e korpschef ta bai atendé òf esun di prison ta bai atendé anto bo ta lag'é na nan. Awor ki no a biaha ki mi a disidí ku esaki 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 ta sosodé. Anto e ora ei na momento ku bo bisa esaki esaki e ora ei ta duna bo un tiki mas outoridat anto e ora ei bo ta haña un resultado hopi mas lié. Anto e e nana e si e pida ei ke men ora ta depende di mi pa mi haña resultado mi ta selié pero ora ku mi ta depende di hende pa mi resultado tòg mi ta bisa no dun'é un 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 pida un punto di kabes mas bo mester un tin mas rígido den parti ok si mi mester ta mas rígido Terminando bo tardi bisa nos dikon por mester ta optimista Dikon mester optimista apesar di crisis, situacion dificil, dikon nos mester optimista den situacion aki, señor Bon, Pisas? pueblo di Kòrsou, si nos analisá atraves di añanan nos pais, nos ta un pais bendishoná. Nos a wòrdu hopi kosnan pisá ku tabata bini den nos direkshon a desviá bai otro direk, otro kaminda. Kosnan mundial ku a sosodé nos no a wòrdu afektá. Awor ku nos ta den un pandemia, pandemia aki ta netamente un tèst pa nos wak ku di bèrdat nos ta e hendenan ku nos antepasadonan a duna nos un rais fuerte pa nos ta. Ke men esei, bisando esei mi ke bisa ku Nos mester keda fuerte, nos mester keda uní, nos mester, mester, mester tene fe, no pèrdè fe pa nada den mundu. Fe ta move montaña manera nan ta bisa, anto mantené nos fe, anto e fe ei ta pone nos fe sali for di e punto aki. Fe bo tin fe, bo ta optimista ku bo ta yeg'é, anto sigur sigur bo sa skohe un hende ku. Bou di tur sirkunstansia ta keda dal stap pa bai lanti, kon chikitu ku e stap por ta. Anto si nos tur ban hasi esaki, nos ta sali for di e krisis pisá aki ku e pais tin. Kiba no pèrdè fe bou di ningun sirkunstansia i no entregá. Mister Presidente, ta recibi inmensamente pa a trata den programa awe tardi. Mi ta kere bo ta sinti necesidad di e pueblo di comunica mas y seguramente den asina chance te nos ta invita bo un bia mas pa ta den programa ke e pueblo ta pendiente, un programa masha scucha tardi y nos ta aprecia cu bo ta disponibel y nos ta spera por conta cu bo disponibilidad ora nos haci apelacion atrobe segun tempo ta permiti tamo. Nos ta desea bo un clase di forsa, exito, nos sa goberna bo di situaciones ke no ta facil unda ke nos otro Komo prensa i media deseá bo tur klas di fortalesa, sabiduria, inspirashon, éksito pa goberná e pais i bebe nos dilanti. Sí, un mei danki, pueblo, un bia mas danki di a partisipá aktivamente. Sigur hasiendo e preguntanan, anto e preguntanan semper ta tene nos skepi, sigur mi ta bai bai atendé sigur esun di e penshonado esei esei a molestiá mi kaba, enton mi ta kere nos ta yega, nos ta sali fe di e problema aki huntu. Ok, masha masha danki pueblo, djis nos ta bek pa e remarkanan final. No bai no caminda, despues di comercial nos ta bai pa e parte final. Masha danki señor Pisas. Na Colectra nos a tuma tempu pa sirbi bo.